Haia, Fiona Morgan dyn nhw fi, dwi yn 50 oed. Dwi wedi prodi efo Hyw Morgan. Dwi yn fam i 5 o blant. Mae gen i 2 ferch a mae gen i 3 llys blentyn. Dwi'n nain i 2 o genod bach. Mae gen i deulu eang o gwmpas i. Dwi'n ofnadwy o lwcus bod gen i fi'r support enwedig Hyw y gŵr. Gweithio fel nyrs yn Ysbyty Gwynedd, yn gweithio yn y chronic pain team fel specialist nurse. Dwi wedi bod yno ers dros 28 mlynedd. Diddordeb mawr mewn rhedag, a dyna ydy fy amser i gyd fel rheol. Dwi yn rhedag marathons ac ultramarathons, a wedi bod yn lwcus ofnadwy cael trafeilio'r byd yn wneud hyn. Erbyn hyn dwi wan hefyd yn volunteer medic ar rhai o'r ultramarathons sydd yn rhedag yn lleol. Fel rhan o'r ultramarathon medic job mewn ffordd, dwi a'n ffrind agos wedi bod yn creu fideos bach neu podcasts i'r merchaid yn fwy na'n byd arall sydd yn rhedag yr asus yma ar ôl i mi ddod yn ambassador merchaid. Fe oedd esyllt gwneud fideo ynglyn â checio'r brona, ac o'n i'n gwneud fideos am bethau gwahanol i wneud hefo be gario ar yr ultramarathon. Dylia fi bod yn well fel nyrs sut a pa bryd i wneud yr checks i wneud efo'r brona, ond doedd hyn ddim yn rhywbeth o'n i yn wneud yn reolaidd. Felly un diwrnod ar ôl gweld ei fideo hi, nes i checio y brona mynd hefo'i instructions hi ar y fideo, a yn anffodus mi nes i ffeindio lwmp fy hun. Oedd hyn jyst cyn i fi fynd i Tokyo fel o'n i'n barod i redag marathon yn fanno, a pam nes i adra o'n y lythyr wedi cyrraedd yn cynnig appointment yn y Rapid Access Clinic. Nes i fanno, yn anffodus mi nath nhw ffeindio bod yr lwmp o'n i wedi deimlo yn ganser, a mi nath plan gael ei wneud. Chydig o wthnosa wedyn nath ni hefyd ffeindio bod yr canser wedi mynd i'r lymff gland, felly y plan oedd surgery, wedyn chemotherapy a wedyn radiotherapy. Erbyn hyn dwi yn ganol y triniaeth. Dwi wedi cael 2 cycle o'r chemotherapy, yn barod i gael y trydydd mewn jyst dros wsos. Bob dim yn mynd yn iawn hyd yn hyn. Yn anffodus dwi wedi gorfod canslo lot o bethau fyswn i'n arfer wneud. Lot fawr o'r rasus ydw i yn cymeryd rhan yn wedi cael ei ganslo. Ond dwi wedi penderfynu bod fi angen ffocws mwyn gael yn hyn trwy'r triniaeth yma, a ffocws hwnnw wedi transferio bob dim o blwyddyn yma i blwyddyn nesaf, ac edrych ymlaen i gael wneud hynny. Mae'r chemotherapy wedi mynd yn wallt i, ond fel o'n i yn gwybod bod y gwallt yn barod i ddisgyn, mi nes i benderfynu sheifio fo off. Ond erbyn wan mae gen i fi dipyn o'r patches, ond dydy o ddim yn broblem, am y rheswm bod ni'n gwybod bod hwnnw'n mynd yn ôl ar ôl i hyn i gyd orffan. Felly, dwi'n meddwl y peth mwyaf i fi ydy bod fi'n dysgu sut i gymeryd yr help pan mae'n cael ei gynnig, bod mae'n bwysig ofnadwy siarad am teimladau, a cael rhywbeth i edrych ymlaen at i ddaw hwn i ddiwedd, a edrych ymlaen am y diwrnod hwnnw.